Good morning, everyone. I hope you all are doing well. In continuation of our yesterday's topic, we will be continuing our video. The second topic of discussion is Elephanta Caves. तो ये आपका एक और टूरिस्ट प्लेस है मुंबई में. This entire structure is known as Elephanta Caves. अब caves क्या होता है? Caves is nothing better. It is just a hollow सराउंडिंग अंडर द ग्राउंड. कभी भी क्या होता है कि आपकी गुफा बन जाती है. आप ग्राउंड के नीचे जाओगे एंड यू विल फाइंड अ हॉलो space inside the ground and that would be termed as your caves या उसे गुफा कहते हैं. अब इसका पुराने टाइम में क्या सिग्निफिकेंस था? इन ड्यूरिंग द एंशियंट टाइम वी नेवर हैड प्रॉपर हाउसेस. In today's time, you have your own house, we have proper buildings, we have apartments, skyscrapers. But during the earlier times, people never had proper homes. So where they used to live? They used to live in nature. Nature provided them what? They provided them various kind of temporary shelters, which were known as caves. So sometimes they used to spend their time, sometime in one cave, and then they were always on the move for hunting, for gathering. So वो एक cave से दूसरी जगह जाते रहते थे. Now this Elephanta caves you will find in Mumbai and you can see the structure here. ये जो आपको bridges दिख रहे हैं यहाँ पे या pillars, if I would say, ये जो आपको pillars दिख रहे हैं, these are or sculpted. Sculpted मतलब आपके एक बड़े से स्टोन से ही अंदर उसको स्कल्प करके घिस के ये सारे आपके पिलर्स बनाए गए हैं. एंड दिस हैव बीन डन फ्रॉम अ वेरी वेरी लार्ज सिंगल स्टोन्स. इसीलिए इसको रॉक कट स्टोन स्कल्पचर्स कहते हैं. जब आप किसी भी स्टोन को, किसी भी बड़े से रॉक को आप उसमें से कटिंग करते हो और ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर्स बनाते हो तो उसको रॉक कट स्कल्पचर्स कहा जाता है. एंड दिस एलिफेंटा केव्स इज डेडिकेटेड टू आवर लॉर्ड शिवा. ही इज एन important god in Hindu mythology. So we have dedicated this cave to him and the name is Elephanta Caves. So if you ever get the chance to visit Mumbai, how can you access this place? You don't have to go anywhere. You just have to go to Gateway of India. कल हमने क्या पढ़ा था? गेटवे ऑफ इंडिया के जस्ट पीछे क्या था? यू हैड अरेबियन सी. सो वहां से आपको फेरी सर्विसेज मिलेंगी. फेरी मीन्स बोट सर्विसेज, कि वहां से आप डायरेक्टली आपको बोट सर्विस मिल सकती है टू विजिट दिस प्लेस. क्योंकि ये आपका क्या है? इट इज situated in between the sea. So you will find only ferry services to go there if you want to visit there. Now, let us come to the other topic. Now, the beaches. Beaches is a very important part of Mumbai. Why? Because we don't find it in Lucknow. आपके लिए, if you go to Mumbai, if you go to any coastal area, seeing a beach can be a very fascinating experience because you don't find such places in plain regions. Now, Mumbai, why? Because Mumbai has many beaches. The four important ones are Juhu Beach, your Aksa Beach, Versova Beach, and Chowpatty Beach. Now, ये beach क्या होते हैं? Beach is nothing. It is just a strip of land जो आप इसमें देख रहे हैं. If I point out in the Juhu Beach, ये आपका land हुआ, which is surrounded by sand, and the other part is surrounded by water, which has to be a big ocean or a big water body. जैसे आपको मुंबई is surrounded by Arabian Sea, तो Arabian Sea उसका क्या है? ये it got a bigger sea. उसी के जो सराउंडिंग आपके एडजेसेंट एरिया आएगा उसको हम बीच मान लेते हैं. एंड दिस डिपॉजिट ऑफ सैंड, ये कैसे हुए बीच पे? आप तो कहोगे कि मैम उस पे तो वी हैव प्रॉपर लैंड, वी हैव मेड बिल्डिंग्स आउट ऑफ इट. बट जो कभी भी अगर आप बीच में जाओगे तो जो आपको सैंड मिलती है वो कैसे मिलती है? जो ये आपका ओशन का पानी होता है ये अपने साथ एक सेडिमेंट्स लेकर आता है बेटा. इफ यू गो टू एनी वाटर बॉडी, तो वाटर बॉडी आपकी कोई भी आपका सी होता है, ओशन होता है, वो बिल्कुल प्योरीफाइड वाटर नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ सेडिमेंट्स होते हैं. तो वो अपने साथ जैसे जैसे सेडिमेंट्स लेके आते रहते हैं वैसे आपका यहाँ पे एक स्ट्रक्चर लैंड, स्ट्रिप ऑफ लैंड बनता रहता है. स्ट्रिप ऑफ लैंड विच इज नोन एज सैंड, वो बनता रहता है और इसी से आपका एक बीच फॉर्मेशन हुआ. नाउ द इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ दीज बीचेस इन मुंबई इज कि एक अच्छा टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है फॉर द लोकलाइट्स ऑल्सो. लोकलाइट्स ऑफ मुंबई नोन एज मुंबईकर्स. जैसे लखनऊ में हम अपने आप को लखनऊवाइट्स कहते हैं, वैसे ही मुंबई में वो अपने आप को मुंबईकर्स कहते हैं. So early morning you will find people there going for their morning walks. Evening you will find people are going for their evening walks. और एक important picnic destination भी है that you can plan a picnic. You will get a serene environment there. So it is, apart from being a tourist destination, it is an attractive place for the localites also. Now the second topic is religious places in Mumbai. जैसे हमने कोलकाता में we studied the various religious places. In Lucknow we have religious places different. जैसे लखनऊ में if I would ask you कि important religious places होती कौन कौन सी हैं, so you would say we have Hanuman Setu temple here,
We have the second one is your Kali temple here, Kali Badi temple here. In this places, in this way, you have many religious places in Lucknow. तो सेम आपके मुंबई में भी कुछ important religious places हैं. Religious मतलब जैसे आपके different religions होते हैं. We have Hinduism, we have Islam, we have Christianity, we have Zoroastrianism, we have different religions. So उसी के आपके places of worship होती हैं. जैसे Hinduism में we have temple, ऐसी इस्लाम में हमारे पास क्या होता है? We have a mosque. In Christianity we have a church. तो ऐसी मुंबई में you will find various places. One of the important ones is this one. This one is the Mahalakshmi. Sorry, this one is the Siddhi Vinayak temple. So this is your Siddhi Vinayak temple. It is dedicated to Lord Ganesha, and he's an important god in our Hindu mythology. Now, the second one, this one would be your Mahalakshmi temple, and this one is your Haji Ali Dargah. So, we have different religious places belonging to different religion in Mumbai. So, the easiest way to learn these places is that you would be learning. We have studied various places, be it Delhi, Kolkata, Mumbai, and the next chapter which you would be dealing with will be your Chennai. So, you can learn the religious places simultaneously. Learn the religious places in Delhi, then go for Kolkata, Mumbai, and then Chennai. Then you can have a parallel between different places, and it will become easier for you to learn in this way. Now let us come to the other tourist places. जैसे लखनऊ में आपके बहुत सारे टूरिस्ट प्लेसेस होती हैं. If I talk about the main tourist places तो आप कहोगे छोटा इमाम बाड़ा, बड़ा इमाम बाड़ा, but tourist places बहुत सारी होती हैं. If you go to Hazratganj, it has a different व्यू out there, different architecture वहाँ पे होता है, जितनी तरीके से वो बना हुआ है. You will find Janeshwar Mishra Park there. You will find Botanical Garden. You will find Riverfront. The famous 1090 चौराहा भी आपको है जहाँ पे, which is famous for its चटोरी गली और the street for its street food. ऐसी आपको tourist places मुंबई में और भी देखने को मिलेंगी. So the first one is Jahangir Art Gallery. This one. The Jahangir Art Gallery बेटा क्या होती है? आप even if you go in Lucknow, Art Gallery में you will find different paintings which are done by various artists, और वो अपनी paintings को display में लगाते हैं at a place, so that you can, if you appreciate art, आपकी different paintings हो जाएंगी, sculptures हो जाएंगे. किसी ने कोई मूर्ति बनाई है, मूर्ति means a sculpture, वहाँ पे बनाया, तो you can go there, appreciate their art, and if you want to purchase that art, you can also contact the owner of it. The second one is this. You might be excited by seeing this picture. This is your SL World. जैसे लखनऊ में हमारे पास क्या है, we have your Blue World, we have your आम्रपाली वाटर पार्क. ऐसी मुंबई में एक हमारा अम्यूजमेंट वाटर पार्क है. वाटर पार्क में क्या होता है, आपकी अलग अलग राइड्स होती हैं. You will find a place to stay there, to enjoy there. So you will find SL World in Mumbai, and it is one of the biggest water parks in the entire India. It is very huge. अगर आप लखनऊ के किसी वाटर पार्क में गए हो, and if you go to Mumbai, you will have a different experience altogether. This one, the famous Wankhede Stadium. You can see this. It is circular in shape. Wankhede Cricket Stadium. So जो जितने भी आप मैचेस देखते हो, be it your IPL matches, be it your T20 matches, World Cups, बहुत सारे मेन मैचेस आपके इस स्टेडियम में होते हैं, because it has the capacity to accommodate so many people, and it has the proper pitch conditions. So you will find various celebrities. जो कुछ matches आपके जो वानखेड़े cricket stadium में होते हैं, so it is usually visited by various celebrities, and people enjoy watching various kind of matches here. In Lucknow, if I would ask you in Lucknow, what kind of matches you see? You have we in the last year we had IPL matches here. We had various kind of T20 series here, and the name of our cricket stadium in Lucknow is the Ikana Stadium. Now, this was part 2 of our video. We'll be dealing with the other topics tomorrow in the next part. Now, your homework is that you all are required to study this chapter from your book, the topics, tourist places, the location of Mumbai, the climate of Mumbai, and you will be coming with your doubts on Monday. Thank you so much.